Мажусий диныр щиӏыгъми, ди лъэпкъым фӏы ӏэджи илъэгъуащ, фӏы ӏэджи хилъэгъуащ а диным, ауэ куэдрэ хуэӏыгъакъым. Ари ӏэщӏэхужа. Чыристан диныр къищтэщ аби ауэдэ къабзэу, абыи фӏы ӏэджи хилъэгъуащ, ауэ арикӏ хуэӏыгъакъым, ӏэщӏэхужа. Мыдрей дин, мыслъымэн диныр къызэращтэрэ илъэс щитху хуэдиз нэхърэ нэхъыбэ хъуакъым. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, япэ дыдэ мыслъымэн диныр къэзыщтахэм ящыщщ урысхэм я пащтыхь Иван Грознэм зи пхъур езытауэ щыта Идар Темрыкъуэ. Япэ дыдэ мыслъымэн диныр къэзыщта адыгэпщхэм ящыщщ. Нтӏэ, зыгуэр щӏэупщӏэнкӏэ хъунущ. Нтӏэ, мажусий диныр зы, чыристан диныр етӏуанэ, мыслъымэн диныр ещанэ. Сыт а динищрикӏ, псалъэм папщӏэ, иджыпсту зэримыхъуэкӏыу мажусий диныр чыристан динкӏэ, чыристан диныр мыслъымэн динкӏэ зэримыхъуэкӏыу зы щӏимыӏыгъар жоуэ, лъабжьэ щӏамыгъуэтар сыт жоуэ. Уупщӏэми угъуэщэнукъым, сыту жыпӏэмэ, ар къыбгурыӏуэн папщӏэ нэхъ кууэ ухэплъэн хуейщ тхыдэм. Тхыдэм уегупсысмэ, адыгэ тхыдэм уегупсысмэ, адыгэ дуней тетыкӏэм, гупсысэкӏэм сытым уегупсысмэ, жыӏэн хуейщ а динхэм я пӏэкӏэ адыгэм езым я дин зэраӏэжар. А диныр нэгъуэщӏ уи гупсысэкӏ, диным хьэрыпыбзэкӏэ къикӏ дыдэр иджыпсту псалъэкӏэ, зы псалъэкӏэ пхужыӏэнукъым жоуэ абы, ауэ абы къигъэлъагъуэр гупсысэкӏэ, ӏуэху зехьэкӏэ жиӏэу аращ нэхъыбэу къикӏыр, нтӏэ, дуней еплъыкӏэ жиӏэу. Нтӏэ, адыгэм я гупсысэкӏэ, я дуней еплъыкӏэри, я дуней тетыкӏэри къигъэлъагъуэу яӏащ адыгагъэ жыхуиӏэр. Адыгагъэр нетӏэ зи гугъу сщӏа илъэс минитхум и кӏуэцӏкӏэ мащӏэ-мащӏэурэ, мащӏэ-мащӏэурэ, зыр хэщӏмэ, адрейр хэхъуэурэ адыгагъэ хъуа, дуней тетыкӏэ хъуа, гупсысэкӏэ хъуа идеологиещ. Мыслъымэн динри зэрыидеологием хуэдэ къабзэу, чыристан динри зэрыидеологием, зэрыгупсысэкӏэм, зэрыщэн-хьэл дуней тетыкӏэм хуэдэ къабзэу, мыдрей адыгагъэрикӏ апхуэдэу дуней тетыкӏэщ. Адыгэм я дину щытар, я дину щытар адыгагъэра, икӏи щытри, нэхъыбэу щытри аращ. Етӏуанэу, адыгэ хабзэхэр, дин хабзэхэм А езы диныр зэрызэ, дин хабзэхэмкӏэ езы диныр зэрызэрахьэм хуэдэ къабзэу, адыгэ хабзэхэмкӏэ адыгагъэр зэрахьэу щыта. Адыгагъэр, а идеологиер, а гупсысэкӏэр зэрызепхьэн хуейуэ къалъытэу щытар адыгэ хабзэхэра. Иджы ещанэу адыгэбзэ, мыр гъэщӏэгъуэн. Адыгэ хабзэхэр, адыгэ хабзэмкӏэ Адыгагъэр зэрахьэ, пэжщ. Ауэ ар бзэ гуэркӏэ зэрахьэн хуей. Адыгэ хабзэхэми адыгэ адыгагъэмикӏ езым я бзэ яӏэжт. Ар цӏыхухэм ирахапщэу, зэманым ирихапщэу. Ар нобэрей ди адыгэбзэра. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, адыгэ адыгагъэр зэрызэрахьэр адыгэ хабзэщ, адыгэ хабзэр зэрыхапщэр, цӏыхухэм зэрыхапщэр адыгэ адыгэ адыгэбзэрщ, адыгэ псалъэхэрщ. Адыгэ ӏэнэм лъакъуищ щӏэтым ящӏмэ, ӏэнэр увыжыну, пхуэгъэувыжыну? Пхуэгъэувыжынукъым. Ауэдэу щыщыткӏэ, адыгэ лъэпкъыр зыӏыгъ лъапсэхэм, лъапс, лъабжьэхэм ящыщщ а адыгэбзэри. Ауэдэ къабзэу адрей тӏур нетӏэ зэрыжысӏауэ, зыр адыгэбзэ, зыр адыгэ хабзэ, зы ещанэр адыгагъэра. Ауэдэу щыщыткӏэ, адыгагъэ зыхэмылъыжрикӏ, адыгэбзэ зезымыхьэжрикӏ, адыгэ хабзэм темытыжрикӏ, ар адыгэ цӏыхуу убж хъужынукъым.